Oya TVGH. Pada sini enahi ena ubedi wasasi so a wunti mi do ni pati sem fitru won fa no nche ni akira metia si uri minka mi be wa ma wa besumi ana motimi wakami bebrebe muma yenya na emfa odontina wati Uniana yesie no chirami ade potia ode koye onipa mama umusu kuntan ya yenya nchirewo na yenya kasisemu nada samaya kwa bidaya ni mo ye kre muko sikaya ye kre muko amunya dia ye kre muko suye mfangwa ajabade nyina remuko badani ye remuko na suye mfangwa adana swa ya ko mutina hai wa muto mutina ha ye fiya baba ni fana da ko wa mona to si dan bebe anya ya kwema Papa Demma and Mr. Sobuama, Mr. Sobuama. You must say, Omuye and Omuye, almost that common son, you got 500,000, and then I say 50,000. Omudi Jana, I want you to Ghana. And then some that is what I won't see, and I want my Oda sanibia ni asasiswa otumedi ahudi empati samankwaida sikapeni enibre enya dana ya badani eja yentino muma yano dawo enya kesisemi no ni pamwe dichebi batoda wutu eni entano ni mubi mo ni pa ye kre muko sikaya ye kre muko ahunya ni enyina ye kre muko so ye fanko ya bade bebe ye kre muko wako muntu kwa ye kre muko ye kre muko yo ayi ndabama ayi nyawo ye kre muko na ni yiri ende tira ayi wati se ni kunu da fomwa wati mi hwe ni sa okwani take very much we akobomba ya da mosi bebre okwani senti ade kawa ba no ya fa ni medoku padi extractor okwani handkerchief senti ade bo ano wodi dey ni obema be na doku Come. Abusia formo fama so fe me kakra ojina ha ni sumu ate papa enti okura ni kente ejuni si juni so bo mire kente papa bi ni sina poda so ni duku ka ho ni flower ni petia ni senti ade 100 Ghana and I put it say many abriwe
flower papa bi adofo adi eche nso de flower mienu mu ana edi aka ho akoso ase wa ya adie owo Canada akoso ase wa Canada akoso awo ha wo hwe me atie me na me ka asem na ma wo enti wo wi abehu me akoso ase wa ase wo kwa ne Canada handkerchief eka ho enye Ghana de o ena wa akotwa ne China every Canada straight wo ba ya wo se Bernard e wo ma me nsu mate kente wo de guso ne sina poka ho ne handkerchief ne shanti ade da no ene akoso ase wa ase wantimi na wonim Kera. I was a fellow for one and a match. Sama ngomong, tapi yang ngomong. Kira.
so.